ena ofisie ki promet zot pou al kot zot pou kapav tir zot kart idantite. Toujours rien. Et là, aujourd'hui, nous avons heureusement monsieur Dany Boudjari, qui est un officier de l'état civil en ligne. Mais juste avant, on va retrouver Marie-Claude à Floréal. Marie-Claude, bonjour. Bonjour, je vous remercie de m'écouter. C'est l'expérience la plus humiliante et dégradante que j'ai subie dans mes 72 ans d'existence. Et ça, dans le pays, l'île où je suis née, et descendant de plusieurs familles mauriciennes. Donc, ça s'est passé le 9 septembre, la semaine dernière, donc à Ebène. Oui. Je suis arrivée au comptoir 15h43 sur le ticket, queue ticket. Il y avait à peine une dizaine de personnes devant moi, ce qui fait qu'avant 15 heures, c'est mon tour. Je remets au fonctionnaire tous mes documents en ordre, c'est-à-dire acte de naissance, certificat de mariage, compte de télécom pour certifier mon adresse, ma carte d'identité. Le fonctionnaire regarde le tout, tourne les documents en ses doigts, puis tapote sur l'ordinateur. Cela dure plus de 10 minutes. Les gens vont, viennent, d'autres personnes passent et j'attends toujours. Finalement, je commence à me sentir comme une idiote et je demande ce qui se passe. La réponse est : sur votre carte de naissance, il n'y a pas de tiret dans votre nom. Un trait d'union. Je finis par comprendre qu'il s'agit d'un trait d'union entre Marie et Claude. Je lui réponds : c'est possible, certains le mettent et d'autres non. On perd encore du temps, puis il me dirige vers un comptoir CSD. Je passe devant un autre fonctionnaire. Répétition, les minutes filent, tapotement sur l'ordinateur. Que se passe-t-il ? Toujours le trait d'union ? Oui, mais aussi votre nom de famille devrait être Émile Seriès. J'explique et j'indique mon certificat de mariage qui montre clairement qu'Émile est le nom et Seriès celui de famille. Je lui montre la carte d'identité de mon époux qui est maintenant décédé. Je suis devant le grand inquisiteur jusqu'à 4h30 passées, donc plus d'une heure, quand enfin il me rend mes papiers et me dit de retourner au comptoir pour une photo et empreinte. Le comptoir précédent est libre, mais hélas, la ritournelle recommence pour les empreintes. On prend plus de 10 fois mes empreintes. À un moment donné, je commence à être impatientée. Je dis : à 72 ans, vous ne pouvez pas avoir les empreintes d'un jeune de 18 ans. Et à ce rythme, monsieur, et là je le dis haut et fort, nous resterons ici jusqu'à 3 heures du matin. Cela met fin à la comédie et je reçois enfin le collection slip. Il est 4h45. Je prends ma nouvelle carte le 16 septembre. J'arrive donc hier matin à 10 heures à Ebène. Le refrain recommence et on me fait patienter devant le fonctionnaire et son ordinateur plus de 30 minutes. Est-ce que vous avez eu votre carte en bonne et due forme ? Non, pour finalement me dire que les chiffres sur ma carte d'identité faite à Port-Louis sont incorrects. C'est la première nouvelle pour moi. Ce document a servi pendant toutes les années pour mon passeport, mes documents. Alors, il me demande de lui téléphoner pour savoir quand et si j'aurai ma nouvelle carte. Je lui donne à ce moment-là mon numéro de téléphone. Je lui demande de me téléphoner quand ils auront des nouvelles. Parce qu'une de mes connaissances, âgée de 86 ans, a subi le même sort et le numéro de téléphone qu'on lui a donné n'a jamais répondu. Alors, Marie-Claude, on va... Elle se trouve dans l'embarras maintenant parce qu'elle a perdu sa carte. On va aller un petit peu vite, il y a pas mal de personnes qui attendent. Oui, merci, oui. Dites-moi, est-ce que vous l'avez eu, votre carte, ou non ? Je ne sais pas, toujours. Alors, nous avons monsieur Dany Boudjari en ligne. Dany Boudjari, bonjour. Oui, bonjour. Alors, vous avez écouté un petit peu les doléances de Marie-Claude. Certainement. Allez-y, on vous écoute. Bon, bien sûr, je ne connais pas le cas en particulier. D'après ce que j'ai entendu, avec l'expérience que madame a eue, bien sûr, en tant que, bien sûr, on va assurer que, bien sûr, que la personne ait sa carte, hein. Ce que je peux faire à mon niveau, si je peux avoir les coordonnées de madame hors antenne, hors antenne, comme ça, moi, je vais m'enquérir de la situation de sa carte. D'accord. Et d'ici, durant la journée, je vais prendre contact avec madame pour lui dire à quel moment elle pourra reprendre sa carte. Certainement. Merci, monsieur. Alors, merci beaucoup, Marie-Claude. Ne raccrochez pas, Dany, nous avons quelques intervenants encore. Moi, j'aurais voulu vous poser une question. Le priority ticket. Alors, nous avions eu Sylvie qui est venue nous voir lundi pour nous raconter également une mésaventure qu'elle a eue à Vacoas lorsqu'elle est allée retirer sa carte d'identité. Là, elle nous fait part qu'on lui a donné un priority ticket pour venir à Port-Louis. Alors, qu'est-ce qu'un priority ticket si on doit faire une longue queue où il y a 150 personnes devant ? Bon, bien sûr. Bon, biensir, la, koumsi la, le ticket prioritaire, se koumsi sa, se aplikab sirtou, biensir, pou le sitwayin ki ont plis de 60 ans. Biensir, nou avons un comptoir spécial, hein, qui est de midi à 3 heures pour les senior citizens. Bon, maintenant, bien, des fois aussi, biensir, il y a des gens qui viennent dans les centres, bien sûr, ils sont malades, hein, bien sûr, ils sont beaucoup moins capables, ou par exemple, des personnes qui sont des femmes enceintes. Alors, pour ne pas les faire patienter plus longtemps, bien sûr, on les canalise dans une autre queue, hein, pour qu'ils puissent faire la carte d'identité. Maintenant, bien sûr, des fois, qu'est-ce qui se passe aussi dans les centres ? Il y a des données qui sont, il y a des erreurs sur les données. Maintenant, qu'est-ce qu'on fait ? Les différents centres les réfèrent à Port-Louis, dans la section de investigation team. Bien sûr, après que tous les corrections ont été faites, bien sûr, c'est la moindre des choses, bien sûr, de donner un bon service public à la personne. Bien sûr que la personne, une première fois, elle a patienté, elle a vu la queue. Donc, bien sûr, elle a peut-être 30 à 45 minutes, mais bien sûr, pour pouvoir faire la personne ne pas patienter encore une fois, bien sûr, ils ont fait un queue, comme ça, la personne est satisfaite du service qu'on lui donne. Très bien. Et là, on va retrouver Kathleen à Vacoas, toujours un problème avec la nouvelle carte d'identité. Kathleen, bonjour. Oui, bonjour. Oui, Kathleen. Wi. Mo ti finn fer aplikasion pou mo mama, pou so kart didantite, enn dimoun ki pa kapav deplase. Dakor. Alor, zot inn finn vinn kot mwa, zot inn rod fer foto mo mama, zot inn dir mwa dan 1 mwa, zot pou revinn kite zot mem. Wi. Donk, inn fini gagn 2 mwa la de sa. Mem mo pe inkiet, ki pou arive pou so kart didantite. Eski ou'nn telefone a leta sivil, ou'nn al fer bann demars pou gete? Zot inn donn mwa nimero telefonn pou leta sivil Vacoas, mem finn donn mwa, zot dir mwa pa zot departman sa. Donk, letan mo telefone, sa nimero la, dir mwa koumsa, ki li pa existe. Dakor. Misie Boudjari, dan bann ka parey ki arive? Oui, juste pour clarifier quelque chose, bien sûr. Bon, bien sûr, nou kone ki a Maurice, bien sûr, il y a beaucoup de personnes, il y a des milliers de personnes qui sont des personnes alitées, qui sont handicapées, ki pa pe kapav vinn dan bann sant pou fer zot kart, hein. Et qu'à ce jour, il y a 10 lekip, hein, 10 lekip ki pe sillonn le pays, hein, ki pe vinn dan bann mezon, hein, ki pe fer lakart. Dakor. Maintenant, madame, bien sûr, li fini pas la première étape de l'enregistrement. Mo panse d'ici la fin du mois, bien sûr, enn lot lekip pou vinn dan lamezon, e la pou vinn fer, pou vinn donn la personn so kart. Alor, konbien tan li pran sa, kan lekip la fini vinn kot ou pou fer tou bann neseser, konbien tan li pran pou ki zot vinn delivre sa kart la? Parski, bon, parski la pou le moman, bien sûr, ziska mintnan, nou pe touzour gagn bann aplikasion, hein, nou pe touzour gagn bann aplikasion, bann dimoun pe vinn get nou, zot pe vinn kit bann papie, le formiler ki nou design, hein. Bien sûr, nou pe touzour gagn bann aplikasion la. E bien sûr, lexersis, li touzour an operasion. E bien sûr, an paralel osi, bien sûr, nou pe touzour, mintnan, ena lot lekip ki pe vinn donn, ki pe vinn livre lakart a domisil. Bien sûr, nou pa fer sa o azar koumsa. Wi. Al peye mem, oubien lerer li vinn de lofisie, piski mwa, lor mo form, mo'nn bien ranpli. Les nou eklersi sa bien pou bann oditer, parski nou ena boukou dimoun ki telefone e ki zot fer fas a sa bann problem la, la. Bon, bien sûr, se pou sa ki leta sivil li mem, li pran les choses en main. Maintenant, voilà, maintenant que, voilà, ki kan bann dokiman la inn fini ariv lakour, e bien sûr, nou pe dir lakour ki, voilà, sa bann dimoun la, zot pe fer enn kart didantite, ena bann erer, la, lakour, li pou konsider ka par ka, hein. Parski se lakour, se li, se lotorite konpetan ki pou deside, hein, ki, voilà, ki pou al de lavan avek enn dosie. Hein? Dakor. Parski nou, bien sûr, seki nou pe fer pou le moman, nou, koumsi nou tranplin ant le piblik e lakour. Très bien. Se koumsi, olie ki mintnan, lontan ki ti arive, se le piblik mem ki ti al lakour par limem. Donk, mintnan, parski mintnan, seki nou pe fer, mintnan, nou trouve ki nou pe intervenir, e bien sûr, ziska li, nou pe gagn bann repons pozitif. Alor, seki mo pou konsey misie Barthou, nou revinn get enn kout, la, si nou kapav pran Gete kouma kapav fer pou regle so problem. Nou konpran pou boukou dimoun ena bann problem koumsa. Leta sivil, li la pou esey regle tou bann problem. Parski, bien sûr, avek le proze, nou anvi ki tou bann done ki ena sur lakart, li korek. Se sa ki nou pe anvi. Allez, on va retrouver Sylvana à Eau-Coulée, toujours avec le même problème. Sylvana, bonjour. Bonjour. Oui, Sylvana. Oui. Alor, mo'nn al fer mo kart, mo'nn al fer mo lak de nesans. Zot dir mwa mo lak de nesans pa bon, mo bizin fer enn lot. Alor, kan mo'nn fer lot lak de nesans nef, lor la, lor mo kart didantite, mo ena mo nom Ewanti Aloumandi. Wi. Zot inn fer mo lak de nesans, zot dir mwa koumsa, pena Aloumandi lor la, ena Ewanti Adjoda. Alor, zot obliz mwa, zot dir mwa koumsa, mo bizin pa servi sa Aloumandi la. Me mwa, non mo fami, mo papa ti Aloumandi, Ewanti Aloumandi. Wi. Lor mo kart idantite, mo servi partou Ewanti Aloumandi. Me la, ki mo bizin fer? E zot inn fini fer mwa al fer kart idantite, lor la, zot dir mwa pou ena Ewanti Adjoda tire Aloumandi. Ki ou'nn fer, ou'nn al fer kart la ou pankor al fer la? Be, mo'nn al fer, me mo pankor al serse. Atann, nou get enn ti kou ki misie Boudjari pou dir ou la. Parey, la personn osi, si ma memwar e bonn, li osi, li vinn get mwa diran lafin de lasemenn dernier. Touzour, nou dir ki, biensir, nou travay dapre nou rezis. Wi. E efektivman, nou, se parey kouma mo dir pou la personn presedan. La personn osi, li fini ranpli so form. Li fini ranpli so form, e insesaman, nou pe avoy sa lakour. Lakour pou konsidere, pou get enn kout so ka. Parski nou konpran ki, biensir, boukou servi sa non pandan dezane, dezane. Servi sa non la, zot ena, se la konesans, se la konesans, dan tou bann tranzaksion ofisiel, swa a labank, pansion, et cetera. E biensir, se, kouma dir, se lotorite konpetan ki kapav zize kouma le nom est écrit correctement, se lakour. Biensir, pou madam Aloumandi, biensir, mo rapel, li fini vinn get nou, efektivman, e li bien kone osi ki li fini ranpli laform, e ki li, biensir, insesaman, disi lafin de lasemenn, li pe avoy sa bann form la. Parski toulezour, nou gagn bann ti ka, wi, e koumsi a lafin de sak fin de lasemenn, nou konpil tou, la, nou avoy tou pou parke. Donk, zot ena zis pou fer enn ti minimum de pasians de zot kote. Biensir, biensir. Pou sak personn, ena enn dosie partikilie, individiel. Konbien tan eski li pran sa, misie Boudjari? Wi, tou depan, tou depan, tou depan. Biensir, wi, biensir, dan lepase, sa ti pran parfwa 2, 3 mwa. Hein, 2, 3 mwa. Me mintnan, zot esey akseler le soz. Akseler le soz, biensir, parski, biensir, nou bizin ki, nou asire ki le personn, zot gagn enn kart idantite dan le pli bref dele. Alor, nou pran enn, nou ena de avan 10 er la, nou al retrouv Violette. Violette, bonjour. Violette de Rose-Hill. Bonjour, Violette. Bonjour. Oui, rapidement, Violette. Oui, moi, j'ai mon fils qui est en France. Oui. Et il est en France depuis l'année dernière. Il retourne l'année prochaine. Oui. Je voudrais savoir comment ça va se passer pour lui. Par rapport à sa nouvelle carte d'identité. Oui. Alors, monsieur Boudjari ? Bon, biensir, bon, biensir, ben, nou kone ki, biensir, ena bann sitwayin morisien ki aletranze, par exanp, kan, par exanp, etidie aletranze. Wi. Biensir, touzour, le servis pou touzour la, hein, biensir, kan li pou retourne, kan li pou retourne, la, li a konverti so ansien kart a la nouvel kart. Parski, biensir, parski ena enn rezon valab ki, biensir, li pa ti o pei, e biensir, la, li pou gagn so kart, biensir, gratwit. Dakor. Donk, vwala, lapel e lanse pou bann dimoun ki aletranze, bann Morisien ki aletranze, zot ki pou vinn Moris, savedir zot pou ena zot letan pou zot fer zot kart. Biensir. Alor la, petet